Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Deola Kaltaba Rajua. NIM saya 22525060. Saya dari kelas C Praktikum CNC. Pada kesempatan kali ini saya akan menjelaskan apa yang telah dijelaskan oleh asisten mengenai modul 3. Oke, pertama-tama kita akan membuka software terlebih dahulu yaitu ArtCam 2011. Kita buka, kita tunggu ya. Masih loading. Oke, ini tampilan setelah software yang tadi kita buka ya, yaitu Artcam Joel Smith. Langsung saja kita ke step selanjutnya, yaitu di sini ada new model atau open model. Pada kesempatan kali ini saya akan langsung membuka dari open model ya. Sebenarnya bisa saja menggunakan step dari new model, tapi saya hanya ingin menggunakan step yang simple saja, yaitu dari new model. New model ini, oke, kita buka dulu. Kita cari file yang sudah, oke. Jadi open model ini kita bisa mencari gambar yang sudah kita download ya. Jadi open model ini hanya mempercepat proses, mempersimpel lah istilahnya. Ini kita buka saja. Ini file yang sudah saya save dari website. Kita langsung saja kita open. Oke, tampilan setelah dibuka, filenya adalah seperti ini. Karena ukuran default dari gambar sebelumnya adalah 474 dan 474 atau square ya, kita ganti menjadi 500 hanya untuk memastikan pada saat pemotongan itu tidak memotong bagian ini ya, yang samping karena dia 474 ini sangat ngepas sekali. Lalu originnya kita ke tengah supaya titik sumbunya ada di tengah supaya tidak ada di samping. Metodenya image size. Oke, unitsnya pakai milimeter. Selanjutnya kita oke sih. Ya, ini tampilan setelah di set di awal ini. Selanjutnya kita ke vektor. Lalu ke bitmap to vector. Sebentar ini. Di sini ya hanya untuk membuat bahasanya, membuat garis bantunya lah untuk nanti proses pemakanan. Kita menggunakan smoothness, smoothness-nya 100. Lalu untuk mereduce color, ini kan bawaannya 32 ya, dimana 32 ini adalah jumlah warna yang ada di dalam gambar ini. Kita kecilkan saja, jadi 5 atau 4. 5 sudah cukup ini. Ada merah, kuning, putih, pink, dan pink. Kita oke, kita create vector. Selanjutnya kita close. Nah, kita cek ya. Nah, vektor itu tadi untuk membuat ini, yang pink ini adalah vektor ini. Seperti garis bantu ya. Selanjutnya oh ya, kita lihat 3D view-nya dulu ya. Nah, 3D view-nya ini masih kertas kosong, ukuran 500-500 tadi. Untuk memunculkan sebuah pola pemakanannya ya, kita balik ke 2D dulu. Selanjutnya kita ini ya, ini di klik dua saja. Oh ya, ini balik lagi supaya ada. Nah, kita akan ambil saja 5, lalu kita add, apply, close. Kita lihat lagi di 3D view-nya. Nah, ini sudah langsung muncul ya. Langsung semuanya dia muncul.
Oke, selanjutnya kita akan ke toolpath, material setup, yang dimana material thickness ini sudah ada 5 mili, kita kasih 10, jangan, kita kasih 8 saja, offset 3 bottom offsetnya. Nah, oke, kita 3D view, nah ini adalah tebal materialnya. Lalu kita ke toolpath lagi, kita ke 3D toolpath, machine relief. Kita akan menggunakan dua option ya. Yang pertama itu adalah roving. Roving kita klik ini, kita cari end mill, yang dimana end millnya kita pakai yang 3 mm saja. Lalu kita cek, ini step overnya 0,75, step downnya 1. Oke, angle-nya tidak usah. Nah, toleransi kita ganti 0,1 aja. Selanjutnya kita ke finishing, kita cari ball nose ya. Ball nose-nya karena tadi pakai 3, ini pakai yang lebih kecil saja, yang 2 mm. Ball nose, toleransi sudah 0,01. Selanjutnya kita ke material thickness. Oh ya, ini karena sudah di setting ya tadi ya, 8. Ini mana Z topnya 0, memotongnya dia ke bawah gitu. Makanya di sini jadi -8. Originnya dia di top of lock, jadi dari atas. Langsung saja kita calculate now. Harus dikalkulate now karena ini untuk melanjutkan proses pemakanan dari machine relief yang tadi, Balmes dan Enmil. Ini agak lama karena emang dia untuk mengkalkulasi dari surface-nya. Oke. Setelah sudah dikalkulate, kita akan lihat di 3D view ini di mana ini ada proses pemakanannya. Ini sudah terblok semua dia, di mana satu material khusus ini ya, satu logo ini. Selanjutnya kita ke, oh, ini bagian simulasinya ya, yang dimana simulasi itu kita harus ke toolpath. Dan di sini ada machine relief, kita plus lagi. Nah, di sini sebenarnya bisa menggunakan dua, langsung simulasi ya, langsung dua-duanya. Namun saya ingin memastikan saja, kita mulai dari proses roughing-nya dulu ya. Klik kanan. Nah, ini ada 5 menu, kita langsung saja ke simulasi control bar. Nah, di sini ada relief dimension, simulasi block dimension. Ini tidak perlu diubah. Yang kita pilih-pilih ya hanya ini. Di sini ada 4, ada fast, standar, high detail, dan custom. Sebenarnya sama saja, ini hanya menentukan kualitas dari pemotongannya saja. Pada kesempatan kali ini saya akan memilih high detail. High detail ini dia untuk memakannya ya lebih detail ya, tentunya. Langsung saja kita ke simulasi toolpath. Ini mata pahatnya sudah di atas ya, yang ini. Kita play. Ini adalah proses roughing and mill 3 mm. Karena proses ini sangat berlangsung lama ya. Sebenarnya tidak terlalu lama dibanding Balnos, tapi kita cepatkan saja untuk mempersingkat waktu. Nah, ini adalah material pemakanan CNC dari roughing ya. Dia tidak memakan semua.
dan ini tidak belum belum halus. Maka dari itu kita akan lanjut ke step pemakanan selanjutnya yaitu Balnos. Kita klik kanan, simulasi kontrol bar, ada menu yang sama, kita play aja langsung. Kita cepetin aja sama kayak tadi karena ini pemakanannya sangat lama ya. Terlebih lagi saya memilih high detail di pemilihan makanannya. Ya, kita cepatkan saja. Ini adalah proses finishing. Ini sudah jadi dari proses finishingnya. Ini adalah sebuah proses ya dari pemakanan CNC. Ini sebenarnya bisa ditambah lagi. Kita finishing option. Ini bisa langsung di play ya. Ini hanya untuk menghaluskan. Stepnya sudah selesai. Yang dimana ini adalah hasil akhir yang saya mau. Sudah sesuai. Nah, langkah selanjutnya adalah untuk nge-save dari hasil pemakanannya itu hasil G-code-nya. G-code dari pemakanan dari logo ini yang sudah di scan sih tadi. Langsung saja kita ke admin, kita klik kanan. Di sini ada menu Save As. Kita pencet. Nah, ini kan ada di kanan nih. Kita bisa kiri, kita klik langsung ke kanan, kita save, kita save. Jangan lupa diberi nama filenya dari TXT supaya bisa dibuka filenya. Karena kalau tidak diberi belakang TXT nanti tidak akan muncul ya, tidak bisa muncul. Kita save, kita close, lalu kita ke Balnos, ulangi dengan cara yang sama, kita klik, kita save, kita save saja langsung. Karena tadi sudah di input dari TXT ya, jadi dia tetap bakal ke save TXT juga. Kita close, ini juga sama. Sebenarnya tidak di save juga tidak masalah sih. Tadi hanya untuk memastikan aja bahwa dia sudah terfinishing ya. Kita pencet, kita klik kanan, kita save, MM. Ya. Maka tadi kan save dia sama ya, pakai TXT. Nah ini bisa dicari file. Kita save aja langsung. Lalu kita close. Lalu kita pastikan ya bahwa save tadi sudah aman. Ini adalah proses dari awal tadi start ini material thicknessnya segini. Nah ini adalah first tool number. Nah ini adalah feed rate-nya pemakanannya. Ini adalah G-code nih. Ini mana 7 ini? Min 7 adalah pemakanan. Z-nya dia sama ya.
Z-nya adalah pemakanan, sorry tadi Y-nya ini adalah penggerakan titik ke atasnya. Kita close aja. Oke, mungkin itu saja dari penjelasan saya mengenai modul 3 ini dan step-stepnya. Kurang lebihnya mohon maaf. Mohon maaf jika ada salah kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.